Nufa-d ass n larebɛa tettheggi texlict n At Ɛettu ttawilat ilaqen akken ad yettwanḍel umeɣnas n tugdut akked timunent n tmurt n Lezzayer, Ɛebdelḥafiḍ Yaḥa, iwumi ssawalen Si Lḥafiḍ, ass n lǧemɛa mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa. Nufa-d leqdic uqeɛɛed iberdan i yettawin ɣer wemkan i d-izgan seddaw weẓru n ṭhur, itteddu akken iwata s tmacinin yemxalafen i d-tesdukkel tɣiwant Iferḥunen. Ad d-nesmekti kan lǧetta n Si Lḥafiḍ, ad t-irḥem Rebbi, ad d-taweḍ ass n lexmis ɣer unafag neɣ ɣer l'aéroport n Lezzayer Tamaneɣt. Ṭhur, Ama sidi, nesɛa la vue bien. Ah ouais, c'est bon. Ah, c'est vrai. C'est bon, ṭṭef. Amek i tessneḍ? Ssneɣ d argaz lɛali, yettqadar les jeunes, c'est un homme moderne. Wallah. Un homme moderne. Oui. Un homme moderne. Ihedder yid-wen, yettqeṣṣir. Kad nini, yettqeṣṣir d lɣaci, yeɛdi d les jeunes, les jeunes merra. Ḥemmlen-t akk lɣaci, iḥemmel akk lɣaci, d argaz ijuhden ɣef tmurt-agi. Yesmeḥsis i lmacakil-nwen. Yesmeḥsis i lmacakil-nneɣ, iɛawen imdanen, iɛawen iẓeɣwayiyen, iɛawen. Ad t-irḥem Rebbi. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, ncallah, ad t-ifk Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.